programa merenda eskolár iha Eskola Bázika Filiál Hensklen, Bairru Pite, jere programa merenda eskolár tuir oráriu ne'ebé iha. Kestaun ne'e hato'o husi Teresa Soares Tilman hanesan xefe ekipa jestór programa merenda eskolár iha Eskola Báziku Filiál Hensklen, Bairru Pite, ba STL Tersa ne'e. Nia dehan osan ne'ebé mak ekipa jestór sira simu jere tuir hahán ne'ebé mak estudante sira kada loron han iha eskola, no tuir menu ne'ebé mak mai husi sentrál. Osan ne'ebé mak hanesan ami simu ne'e, ami tenke oferese hahán ne'ebé mak labarik sira han, tenke menu ne'e tenke ser di'ak. Labele ita espera buat ne'e atu 1 dolar, 2 dolar, yang penting ita bele hetan uitoan mas la hetan ida, yang penting labarik sira mak han di'ak. Entaun, EJP sira jere tuir menu ne'ebé mak iha? Menu ne'ebé mak iha katalog. Nia mós akresenta, menu mak hanesan estudante sira han na'an-karau dala tolu iha loron segunda, tersa no kinta, manu-tolun dala ida iha loron kuarta no mós ai-fuan. Nune'e mós Felisberta José dos Santos hanesan membru ekipa jestór programa dehan, ekipa jestór programa merenda eskolár sira jere merenda eskolár ne'e tanba durante ne'e sira tuir ona formasaun iha Sentru Fatumeta. Durante ne'e ita-boot sira tuir formasaun ka? Sin, tuir Fatumeta. Tuir Fatumeta. Ami sentrál, Fatumeta. Entaun ita-boot sira implementa ne'e tuir menu ne'ebé mak? Sin, tuir menu ne'ebé mak ami simu husi sentrál. Sin. Husi sentrál, sentrál. Jacinta Siqueira, STL News.